Deus immisit ventum vehementem, et sensim aquae in minute sunt. Tandem mense undecima postquam diluvium ceperat, noemus aperuit fenestra marce et emisit corvum, qui non est reversus. Deinde emisit columba. Cum ea non invenisset locum ubi poneret pedem, reversa est ad noemum, qui extendit manum et intulit eam in arcam. Columba rursum emissa attulit in ore suo ramum olive virentis, quo finis diluvi significabatur. Oleme jõudnud 13. osani Abelo Mundi raamatukesest, kus ta võtab kokku siis esimese Moosese raamatu. Oleme siiani vee uputuse juures. Ja jätkame siis seda lugu. Deus immisit ventum vehementem. Jumal, Deus, saatis ära, mille immisit, saatis peale, saatis sisse, saatis. Ventum, see on akkusatiivis, aga saatis ära siis tuule, ja see vehementem, ägeda raevuka tuule, valju tuule. Et sensim aque in minute sunt. No, ja siis seda saab isi, sensim, vähe aaval, aque. See on nüüd mitmuse nominatiiv, veed. Aga siin on nüüd passiiv juures, ja, in minute sunt. Siin on mitu probleemi, et kõigepealt eesti keeles ei ole passiivi, et tuleb umbisikulise tegumoodi panna. Ja siis on sõna vesi käänamine, et kui mina inimestega räägin ikka, mitmuses käänatakse veesid ja vetesid, aga kirjakeeles nõutakse vesi. Ma panin selle kirjakeelse variandi siia, kuigi tundub juba pisut ebaloomulik, aga võiks olla, et veed vähendati. Aga kuna vesi on mitte loendatav selline aine, siis ma ikka arvan, et osastav käänne on äkki parem, aga selle üle võib vaielda. Nii et vähehaaval siis vesi vähendati, kirjakeelne variant, aga kes kõnekeeles tahab teistmoodi öelda, siis öelgu. Tandem mense undecima postquam diluvium ceperat. Tandem lõpuks, nüüd on ablativis, ehk siis millal mense undecimo 11. kuul postquam diluvium ceperat, pärast seda, kui postquam diluvium, siis see vee uputus, see neutrumis, M lõpuga siin, ja ceperat oli alanud. Noemus aperuit fenestram arce, noa, siin tavaliselt on selle ee peal need kaks täppi, aga siin millegi pärast ei olnud, ma kopeerisin nii nagu alt tekstis oli. Siis noa avas ära, mille akna, fenestra, no sellest tuleb ka eesti keeles sõna defenestratsioon, ehk siis aknast välja viskamine. Kui keegi mulle ei meeldi, siis ma sooritan defenestratsiooni, viskan aknast välja. Ja mille akna siis arche, kirstu akna, aga no esikeselt see on oma laev siis. Avas selle oma laeva või allveelaeva akna. Ja siis sellest avamisest aperiost tuleb eesti keelde tutvusa aperitiiv. Ta küsida, et millal juuakse aperitiivi, kas enne või pärast sööki, siis väga selgelt enne sööki, sest sellega avatakse söögiisu. See on tulnud eesti keelde läbi prantsuse keele. Ja apertuu muidugi. Et emisit corvum, kui non est reversus. Emisit, nüüd on ee, no, mis on seks, miisid saatis välja, kelle siis, noh, korviidi me näeme, ja, noh, siin kaarna, ronga, vares, et saatis välja kaarna,
kui on estreversus , kes ei naasnud , kes ei tulnud tagasi . Välja saatmisest , no muidugi emissar , kes on välja saadetud , luuraja , salasaadik . Emissioon panganduses . muidugi ka looduskaitses , jah . ja ka füüsikas . ja revertor on depones verb , sellepärast tuligi , et see vareslane nonest reversus , et ta näebki välja nagu passiiv , aga tegemist on ikkagi aktiivi tähendusega . ja näeme , siin on tulnud selline sõna nagu revers , mida ma olen kuulnud ka eestikeelses kõnes , et inimesed ütlevad revers , nii et kui nad autost räägivad  aga siin on ka revers mündi vapi külg , medali tagakülg ja siis ka juriidikas on revers . Deinde emisit columba , noh , seejärel siis emisit saatis välja , kelle tuvi , jah . jällegi noh , otseses , keda , siin on akusatiiv , aga ta tegi selle lõplikult siis , kelle . Cum ea non inveniset locum ubi poneret pedem reversa estast ad noemum . jah , cum , me näeme jälle ju seda kirjapilti , seda Q-ga , mis ka C , U , M-iga , jah . aga see on teistsugune kirjapilt ja ea on siis muidugi see Columba , see on naissoossõna , et non inveniset , noh , ei olnud leidnud , jah , kohta , kuhu asetaks jalga , ubi poneret pedem ja siis reversa naases , naasis , see on jah , nüüd jälle minevik , pöördus tagasi , tuli tagasi noa juurde , ad noem . ja invenius muidugi inventar . inventuur , noh , vene ajal oli tihti poodide ustel see , et meil on inventuur , jah . Leiti igasuguseid asju siis , kui inventuuri tehes . inventsioon . Lähme edasi . Kui extendit manum et intulit eam in arca . kes extendit , noh , sirutas välja . jälle siis mille , kuigi siin on mida , aga lõplikult , kes sirutas välja käe ja tõi ta sisse , intulit , tõi ta sisse . jällegi tõi teda sisse , me näeme siin eam , aga jällegi lõplikult , nii et tõi tema sisse , kelle sisse . ja siis see kuhu siis , kirstu sisse , in arca ehk siis laeva eesti keeles . Extendost näeme ka mitmeid siin . meil on siin extensor , sirutaja lihas . Imperost muidugi , sest Vero eeslitega on palju sõnu , siis on ka varem meil siin olnud see Vero ferre tuli laatum , on see in algusega in ferro , in ferre , in tuli , in laatum . näeme , et raske on öelda in laatum , siis on en läinud elliks siin ka partitsiibi . ja sellest illaatumist tuleb selline ilus käänu nagu illatiiv ehk siis maakeeli sisseütlev kääne . ja siingi siis sisse viima . Columba rursum emissa attulit in ores suo ramum olive virentis . Nonii , tuvi siis , Columba uuesti rursum emissa , noh , välja saadetud , lähetatud , välja saadetud , kõlab nagu tuvi oleks kurjategija , jah . aga siin on mõeldud , kui tuvi ei ole kurjategija . lähetatud , jah , saadik ikkagi , jah . tuvi uuesti lähetatud , attulit , noh , siin on jällegi , näeme , et eesliide , jah , at just tulit , kaheks teeks muutunud , et oleks kergem hääldada , tõi kohale , kustade kohale in ores suo , oma suus , jah . kui tuvil oleks mingi pantvang , oledki tuli päriselt kurjategija , see eestikeelne teine tõlge nagu ajas mind segadusse , siis
tuvi näiteks hoiaks natis kinni kellelgi teisel ja siis sellel kellelgi teisel oleks suus midagi , siis ei oleks mitte noore soo , vaid siis oleks noore eius , jah . aga tuvi ei ole kurjategija , tuvi on aus tuvi . nii et ta tõi kohale oma suus . mille ta sõi kohale ? Ramum olive virentis . jah , no siin näeme juba seda oliivi sõna , eesti keeles sama , ehk siis raamum siis oksa . mille oksa ? siis oliivipuu oksa ja siis virentis sellise noh , rohelise haljendava , haljendava oliivipuu oksa . ja näeme , kus aferost on kodu tulnud . nii , ja muidugi sest allaatumist tuleb jällegi eesti keele kääne allati , maakeelis alal ütlev kääne . nii . Quo finis diluvi significavatur , jah . et millega , quo tegevusega anti mõista , noh , noh , tähistati , näidati , anti mõista , mida siis ? Finis diluvi , veeuputuse lõpp . Finis lõpp , piir ja territoorium , aga noh , siin on kindlasti lõpp , lõpp ja mille lõpus diluvi , tavapärane genitiiv , teine käändkond , diluvimist , neutrumist tehtud diluvi . nii , ja vaatame siis seda verbi ka natukene , seda significat ja näeme siin see GN jah , et kirikuajaduses ta läheb selliseks , sest noh , hea meeldijatest näiteks alkoholi osakondades müüakse šampanjat . ja siis on tavaliselt ka prantsuskeelne silt on pudelitel , šampanj , GN-iga kirjutatakse ja siis ma alati ütlen , et kas te joote šampagnat või te joote šampanjat . ja siis ongi , et klassikalises hääduses oleks tegelikult see GN säilinud , aga kiriku hääduses on niiks läinud ikkagi , jah . ja siin on signifikantne , on eesti keeles GN-iga , mis on sellest tegusõnast tulnud , märkimisväärne , tähelepanuväärne . nii , loodan mõne aja pärast uuesti jätkata . suur tänu kuulamast . Gratias vobis ago . või kirikuhääldusega gratias vobis ago .